Abasazizwa bephephile emgwaqeni ngisho nasemzini yabo uqobo. Laba bantu besifazane bonke kukhona umuntu abamaziyo osekwe wadlwengulwa kulezi nyanga ezedlule. Bathi ukubungaza inyanga yabantu besifazane yinto yokugcina esengqondweni yabo. I really don't think there's anything to celebrate for because of what's happening here. Too much rapes, gender-based violence, and we are sick and tired of it. U-Irene Bothman ungumsunguli wesikhungo esikhoselisa abantu besifazane abayizisulu zodlame oluyamaniswa nobulili. Uthi senyuke kakhulu isibalo sokuhlukunyezwa kwezingane kanye nabantu besifazane kule ndawo. Ek is 'n volunteer from 2009. And this year, for the first time, I'm getting so much. Kulaba bantu abagcinwe kulesi sikhungo kukhona kubo nengane yentombazanyana eneminyaka eyi-13 neyisisulu sokudlwengulwa. Yona ihlala lapha nomama wayo. Kubikwa ukuthi yadlwengulwa umakhelwane. Ons is nie veilig nie. So die wat hulle aan ons kinders doen, kan hulle aan ons ook doen. Njengamanje ayisithupha amacala okudlwengulwa asezithebeni zenkantolo yemantshi yaseRitchie. Abantu besifazane bakule ndawo bathi bazochitha yonke lenyanga bemashela kule nkantolo ukuzokweseka labo abayizisulu zokudlwengulwa kanye nodlame oluyamaniswa nobulili.